mètres marche au France Elite. C'était en 2014 à Bordeaux. Quatrième au 20 km marche route au France 20 km. Bref, il y aurait encore beaucoup, beaucoup de choses à dire. Il s'appelle simplement Hugo Andrieux et vous pouvez l'applaudir. Il fait partie de l'Union Athlétique de la Vallée de Luvonne et c'est un grand champion, un grand marcheur. Et voici, avant le show musical, les dernières révélations. Cette fois de Monsieur le Maire, que je vais accueillir pour la dernière fois sur ce plateau. C'est Gérard Gazet qui nous rejoint. Et on va parler de bonnes surprises, hein, on le disait tout à l'heure. Révélation argent et révélation or. Je vais appeler l'équipe des cadets standards, école de tir du pays d'Aubagne, décidément. Ils sont sur tous les fronts. Et puis, l'équipe de CFA2 pour la révélation or, c'est l'Aubagne Football Club qui vous a fait bien plaisir. Et je sais que Monsieur le Maire a assisté au match de 32e de finale. Et c'était palpitant, un peu rageant aussi ce match. Mais en tout cas, une belle performance de l'équipe CFA2. Vous avez peut-être un mot à dire à ce sujet. Oui, hein. Un mot d'abord sur les jeunes de l'école de tir, qui est une école magnifique. On l'a vu tout au long de la remise des trophées. Et on comprend que des jeunes filles soient championnes d'Europe ou on passe de devenir championne d'Europe quand on voit les petits bouts de chou que l'on avait à l'instant sur scène et donc qui promettent effectivement ensuite de devenir des cadets et puis des juniors et ensuite des vrais professionnels du tir. Et voilà, donc je souhaitais donc cette révélation la remettre donc au niveau argent à cette équipe de tir et en fait je la remets à toute l'école de tir qui est une école de tir magnifique sur la ville. Voilà, voilà, bravo. Et moi je continue à dire la plus titrée de France. Parce que c'est vrai, quelque part. Hein. Bravo à vous. Alors, pour la révélation or, vous avez entendu tout à l'heure, je crois que nos footballeurs sont à l'entraînement, donc on ne les verra pas. C'est une petite déception, parce que vous aviez vraiment envie de leur parler. Il y a l'entraîneur qui est là, les représentants du club, ils vont monter sur scène. Allez, montez, venez les entraîneurs, les représentants de ce club, cette équipe de CFA2, qui a fait des étincelles. Avec alors, cette participation remarquée au championnat de France. Bah, tout le monde connaît la Coupe de France qui est magnifique, qui met en compétition à la fois les amateurs et les professionnels. Et donc l'AFC, donc l'équipe de l'AFC, a atteint les 32e de finale. Ouais. Les 32e de finale sont passées à Aubagne. Donc à la 80e minute, ils menaient encore 2-1, menaient au score 2-1. Et puis dans les dernières secondes du match, effectivement, donc ils ont pris deux buts. Ils ont été éliminés par Dijon. Dijon, je le rappelle, qui jouait donc cette année en Ligue 2, mais qui l'année d'avant était en division 1, en Ligue 1. Donc voilà, donc l'exploit et le coup de cœur parce qu'ils nous ont fait vibrer au-delà de ce que l'on peut penser. Et c'est bien cela qu'on recherche quand on va voir du sport, quand on pratique du sport. Absolument. C'est à la fois le plaisir personnel et l'émotion. Donc voilà, donc vraiment, ils nous ont fait vibrer. On a eu beaucoup d'émotions. Les rugbyman sont venus sur scène tout à l'heure. Bien évidemment, ils nous ont fait vibrer aussi. Mais 32e de finale de la Coupe de France, on va leur dire de venir ici. C'est aussi magnifique. Voilà, on peut les applaudir. Bravo à vous. Donc, trophée d'or, révélation or, donc pour cet excellent travail donc de l'équipe d'encadrement, Marcel Dib notamment, pour cette équipe de CFA2. Bravo à vous. Et je crois qu'on peut les applaudir très fort, autant les footballeurs que nos amis de l'école de tir. Alors, monsieur le maire, vous allez rester sur scène avec moi, parce que pour terminer cette soirée en beauté, on va faire monter également l'adjoint au sport, Pascal Agostini. Et puis, on va appeler les différentes équipes qui représentent la France, les individuels aussi, qui font briller Aubagne dans ces équipes de France. Donc, vous qui êtes en équipe de France, bah, rejoignez-nous ici, on va faire une dernière photo de famille. Voilà, on souhaitait donc, avec Pascal Agostini, effectivement, honorer ces sportifs qui représentent la France, honorer ces sportifs qui, quelque part, nous font vibrer, parce que lorsque nous sommes devant nos postes de télévision ou sur les terrains ou sur les pistes d'athlétisme, ce que nous cherchons, effectivement, c'est qu'ils nous fassent vibrer, c'est qu'ils nous fassent ressentir des émotions, et il n'y a rien de plus beau, bien évidemment, quand ces sportifs sont récompensés et que, donc, au-delà de ces récompenses, c'est l'hymne national, la Marseillaise, qui fait vibrer tout le monde. Voilà, donc, on souhaitait les mettre à l'honneur
tous ceux qui ont pu, en 2014, nous faire vibrer sur la Marseillaise. Exactement. Alors, juste avant de terminer en beauté avec la Marseillaise, laissez-moi vous dire que dans un instant, on vous servira un cocktail juste ici, dans l'espace d'accueil de l'Espace des Libertés. Et puis, juste après, donc, c'est Nicolas Erwan, chanteur, danseur. Il a travaillé avec, je vous le disais, Kamel Wally, Reda. Il a travaillé également aux côtés de Michel Fugain dans différentes comédies musicales à Paris. On l'a vu dans des shows télévisés. Il va venir chanter ici pour vous dans quelques instants. Mais terminons en beauté cette soirée de remise des trophées sportifs 2014 avec ces membres des équipes de France, ces champions de France qui font briller Aubagne et la France dans le monde entier avec la Marseillaise, s'il vous plaît. Et bonne soirée à vous et à l'année prochaine pour les trophées 2015. Félicitations et à l'année prochaine dans un instant. Nicolas Erwan sur cette scène. Bonne soirée à toutes et à tous. Et encore bravo à tous ces champions qui font à la fois vibrer et parler et porter haut les couleurs d'Aubagne. À l'année prochaine. Ça allait. Il y a eu un petit moment de flottement. Oui, c'était sur la. Juste le. Révélation. Bonsoir tout le monde.
Je me présente, je suis Nicolas Ernouen et je suis là près de vous pour animer votre soirée. Je suis très heureux d'être avec vous. Pourquoi s'acharner? Tu recommences.
Je ne suis qu'un être sans importance. Sans toi, je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh, ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour? Revient la douleur. Dans tout Paris, je m'abandonne et je m'envole. Chemin en ton absence, j'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui drive de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit, je danse avec. Merci beaucoup. Alors pour la chanson qui suit, je suis très heureux de vous présenter une de mes propres chansons que j'ai écrite et composée. Voilà, c'est une chanson, pour faire court, qui parle de liberté. La liberté d'assumer ce que l'on est, la liberté d'assumer ce que l'on veut et surtout être libre de prendre le chemin que l'on veut. Cette chanson s'appelle « Le cul entre deux chaises ». Je vous remercie. Je me découpe en deux morceaux pour déguiser mon vrai visage. Je saurais choisir deux chemins, je n'ai jamais eu peur d'en faire trop. J'ai gommé toute ligne à ma main, mis de l'audace sous mon chapeau. Je veux pas qu'on me juge, qu'on me déshabille en un regard. Je ne suis pas de ceux qui paraissent tels qu'on veut le croire. Je veux pas qu'on m'use, qu'on me façonne ou qu'on me taise. J'ai fait mon choix. Je reste le cul entre deux chaises. Ils sont passés mes 18 ans, j'ai mis de l'ordre dans mes idées. Un peu moins de noir à mon champ, une signature sur mes projets. J'ai fait de la vie mon domaine, tous mes fardeaux sont derrière moi. J'ai mis mon style en quarantaine, je deviens tel que tu me vois. Je veux pas qu'on me juge, qu'on me déshabille en un regard. Je ne suis pas de ceux qui paraissent tels qu'on veut le voir. Je veux pas qu'on muse, qu'on me façonne ou qu'on me taise. J'ai fait mon choix.
je reste le cul entre deux chaises. Quoi rendez-vous? Il me dit couvrir la touche. En un regard, je ne suis pas ceux qui paraissent tels qu'on veut le croire. Je veux pas qu'on muse, qu'on me façonne ou qu'on me taise. J'ai fait mon choix, je reste le cul entre deux chaises. Je veux pas qu'on juge, qu'on déshabille en un regard. Je ne suis pas ceux qui paraissent tels qu'on veut le croire. Je veux pas qu'on muse, qu'on me façonne ou qu'on me taise. J'ai fait mon choix. Je reste le cul entre deux chaises. Je veux pas qu'on me juge, qu'on me déshabille en un regard. Je ne suis pas de ceux qui paraissent tels qu'on veut le croire. Je veux pas qu'on muse, qu'on me façonne ou qu'on me taise. J'ai fait mon choix. Je reste le cul entre deux chaises. Pa-pa-la-pa-lam, pa-pa-la-pa-lam, pa-la-pa-pa-pa-la-pa-pa. Merci beaucoup. Excusez-moi. Alors, il y a certaines chansons qui, dès la première écoute, touchent directement notre âme. Ça a été le cas pour cette chanson. Tout simplement, peut-être parce qu'elle me parle plus qu'une autre. Je vous présente Parler à mon père de Céline Dion. Je voudrais oublier le temps pour un soupir, pour un instant, une parenthèse après la course et partir où mon cœur me pousse. Je voudrais retrouver mes traces. Ma vie, où est ma place? Et garder l'or de mon passé au chaud dans mon jardin secret. Je voudrais passer l'océan, croiser le vol d'un goéland, penser à tout ce que j'ai vu, ou bien aller vers l'inconnu. Je voudrais décrocher la lune, je voudrais même sauver la terre. Mais avant tout, je voudrais parler à mon père. Je voudrais choisir un bateau, pas le plus grand ni le plus beau. Je le remplirai des images et des parfums de mes voyages. Je voudrais freiner pour m'asseoir, trouver au creux de ma mémoire des voix de ceux qui m'ont appris qu'il n'y a pas de rêve interdit. Parler à mon père. Je voudrais
Je me dis que rien ne passe, même au bout d'un moment, qu'un beau jour c'est une impasse, et derrière l'océan, que l'on garde toujours la trace d'un amour, d'un absent, que tout refait surface comme hier, droit devant. Je me dis que rien ne sert, la parole ou le temps, qu'il faudra une vie entière pour un jour faire semblant, pour regarder en arrière, revenir en souriant, en gardant ce qu'il faut taire et puis faire comme avant. Je peux seulement te dire, je peux seulement te dire, qu'il m'a fallu la peur pour être rassuré, que j'ai connu la douleur après être consolé, qu'il m'a fallu les pleurs pour ne plus rien cacher, que j'ai connu la rancœur bien avant. Que le bateau est en liège et l'armure en fer blanc, que plus rien ne te protège, ou alors pas longtemps, que c'est comme un sortilège d'être seul. À présent, je peux seulement te dire, je peux seulement te dire, pour être rassuré, avant d'être consolé, pour ne plus rien cacher, bien avant d'être apaisé. Il m'a fallu la peur pour être rassuré, et j'ai connu la douleur avant d'être consolé. Il m'a fallu les pleurs pour ne plus rien cacher, et j'ai connu la rancœur bien avant. Merci. Excusez-moi. Alors pour continuer, je vais vous interpréter un monument de la comédie musicale française. Je vais vous présenter ma version en toute intimité. Je vous laisse découvrir ce que c'est, je vais vous laisser la petite surprise. Merci. La tête qui éclate, je voudrais seulement dormir, m'étendre sur l'asphalte
et me laisser mourir. Stone, le monde est stone. Je cherche le soleil au milieu de la nuit. Je sais pas si c'est la terre qui tourne à l'envers ou bien si c'est moi qui me fais du cinéma, qui me fais mon cinéma. J'ai plus envie de me battre, j'ai plus envie de courir comme tous ces automates qui bâtissent des empires que le vent peut détruire comme des châteaux de cartes. J'aurais voulu être un artiste pour pouvoir faire mon numéro. Quand l'avion se pose sur la piste à Rotterdam ou à Rio, j'aurais voulu être un chanteur pour pouvoir crier qui je suis. J'aurais voulu être un auteur pour pouvoir inventer ta vie. Dans la ville de Monopolis, il n'y aura plus d'étrangers. Nous serons tous les uns avec les autres. On rit les uns avec les autres. Avec les autres. J'ai pas demandé à venir au monde. Je voudrais seulement qu'on fiche la paix. J'ai pas envie de faire comme tout le monde, mais faut bien que je paie. Je travaille à l'Underground Café. Un jour vous verrez la serveuse automate s'en aller cultiver ses tomates au soleil. Mais qu'est-ce que je vais faire aujourd'hui? Qu'est-ce que je vais faire? Tête qui éclate, je voudrais seulement dormir, m'étendre sur l'asphalte et me laisser mourir. Merci beaucoup. Alors la chanson qui va suivre est également une chanson que j'ai écrite et composée.
C'est une chanson qui parle simplement que dans la vie, malheureusement, on peut tomber très bas. Il y a des moments où on doute tellement que l'on perd complètement confiance. Heureusement, on arrive souvent à se relever et à se donner cette seconde chance de vivre. Cette chanson s'appelle « Seconde chance ». Ça brûle ta vie, éclaire-toi, même si s'éveille l'ego. Crois en toi, même si pleurent tes yeux. Regarde-toi, même si ça crève le cœur. Et même si volent les vautours assoiffés de vengeance, cogne les tambours, cogne l'impudence, le bruit tout autour bouscule l'existence. Vis comme si cette innocence qu'on force de partir. Tu t'es un peu retrouvé ses repères. Rêver c'est mieux pour viser les étoiles. Il y a nous qui entre et souvenirs, ce grand amour qu'on a laissé s'enfuir. Il y a ce que l'on porte au fond de soi, puis il y a vivre comme autrefois. Même si ça brûle ta vie, éclaire-toi, même si s'éveille l'ego. Crois-toi, même si pleurent tes yeux. Regarde-toi, même si ça crève le cœur. Et même si volent les vautours assoiffés de vengeance, cogne les tambours, cogne l'impudence, le bruit tout autour bouscule l'existence. Vis comme si c'était ta seconde chance. Il y a un E qui mène à l'évidence, des sacrifices qui forgent l'exigence. Tout est un peu retrouvé ses repères. Rêver c'est mieux, de l'ombre à la lumière. Il y a un tu qui voudrait ma confiance, mais bien des drames cachés sous ma prudence. Il y a ce que l'on porte au fond de soi, puis il y a moi qui croit en toi. On peut bien tomber, tomber, retomber, tomber, mais plus jamais en rester là. Ça brûle ta vie, éclaire-toi, même si s'éveille l'ego. Crois en toi, même si pleurent tes yeux. Regarde-toi, même si ça crève le cœur. Et même si volent les vautours assoiffés de vengeance, cogne les tambours, cogne l'impudence, le bruit tout autour bouscule l'existence. Vis comme si c'était ta seconde chance, même si ça brûle ma vie. Éclaire-moi, même si s'éveille l'ego. Crois en moi, même si pleurent mes yeux. Regarde-moi, même si tu me crèves le cœur. Cogne les tambours, cogne mon impudence, le bruit tout autour bouscule l'existence. Vis comme si c'était ta dernière chance. Merci. Allez, pour les plus motivés, j'aimerais vous entendre taper dans les mains. Danser, danser son avenir, se sentir changer, au point de ne plus voir le danger, sans la peur de viser plus haut, vibrer au son d'un monde plus beau, abandonner l'ego, percer le secret. Danser pour son passé, se sentir changé. Du réel ou du top, trouver les contrats.
votre mot. Sous les crises et les chocs, posés sous le robot. Tirez sur les ficelles, recherchez l'équilibre. Nettoyez les querelles, du sang sur le calibre. Assassin d'assurance, coupable de n'être rien. Portez sa révérence au long de ce chemin. Son avenir se sentir changé, au point de ne plus voir le danger. Sans la peur de viser plus haut, vibrer au son d'un monde plus beau. Abandonner l'ego, percer le secret. Danser pour son passé, se sentir changé. Avant le dernier souffle, confesser l'état d'âme. Rechausser ses pantoufles et animer la flamme. Fouiller dans sa fatigue, fouiller dans ses réserves. Relance de l'intrigue quand il était préserve. Comprendre qu'aujourd'hui on peut se relever. C'est quand l'enfant grandit qu'il retombe sur ses pieds. Les pas que l'on peut faire et ceux que l'on voit faire. On n'évite pas toujours les faux, mais l'on perçoit les vrais. Je me suis battu pour ma différence et je vous ai tout dit dans chacun de mes pas de danse. J'y ai laissé ma vie. C'est évident qu'on me l'a parfois volé, mais je vole encore plus haut, car il y a des sauts dans ma danse. Et bien sûr des sursauts, des entrechats de rire et des grandes jetées de larmes. Je n'ai plus rien à y laisser. Quand on est capable de tout donner, on est capable d'exister. Et quand on est capable d'aimer, danser, on est capable de tout. Danser son avenir, se sentir changé, au point de ne plus voir le danger. Sans la peur de viser plus haut, vibrer au son d'un monde plus beau. Abandonner l'ego, percer le secret. Danser pour son passé, se sentir changé. Danser, danser son avenir, se sentir changé, changer, au point de ne plus voir le danger. Sans la peur de viser plus haut, je viserai plus haut, au son d'un monde plus beau. Ce monde sera plus beau. Abandonner l'ego, percer le secret. Danser pour son passé, se sentir changé. Merci beaucoup, c'était également une chanson que j'ai écrite et composée, merci. Je vais terminer par une chanson d'un grand artiste, c'est de Monsieur Charles Aznavour. C'est du populaire, c'est du léger, c'est une chanson que j'adore chanter et je crois que c'est une chanson que je vais adorer partager avec vous, c'est « Je me voyais déjà ». À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire ce complet bleu qui était du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de l'affiche, en 10 fois plus grand que n'importe qui, mon nom s'étalait. Je me voyais déjà adulé riche, signant mes photos aux admirateurs qui se bousculaient. J'étais le plus grand des grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les gens m'acclamaient debout. Je me voyais déjà cherchant dans ma liste celle qui le soir pourrait par faveur se pendre à mon cou. Son vieilli bien sûr sous mon maquillage, mais la voix est là, le geste est précis et j'ai du ressort. Mon cœur s'est aigri un peu en prenant de l'âge, mais j'ai des idées, je connais mon métier, j'y crois encore. Rien que sous mes pieds de sentir la scène, de voir devant moi le public assis, j'ai le cœur battant. On ne m'a pas aidé, je n'ai pas eu de veine, mais un jour viendra, je vous montrerai que j'ai du talent. Ce complet bleu,
Il y a 30 ans que je le porte et mes chansons ne font rire que moi. Je cours le cachet, je fais du porte-à-porte pour subsister, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à soldats. Les minables cachés, les valises à porter, les petits meublés et les maîtres repas. Je me voyais déjà en photographie, l'hiver dans la neige, j'étais au soleil au bras d'une star. Je me voyais déjà racontant ma vie, l'air désabusé à des débutants friands de concerts. J'ouvrais calmement les soirs de première, mis le télégramme de ce tout Paris qui me fait si peur. En mourant de trac devant ce parterre, entrer sur la scène sous les ovations et les projecteurs. J'ai tout essayé pourtant pour sortir du nombre. J'ai chanté l'amour, j'ai vu du comique et même de la fantaisie. Mais si tout a raté pour moi, je suis dans l'ombre. Ce n'est pas de ma faute mais celle du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance. Notre Henri ici avec peu de voix mais beaucoup d'argent. C'est toujours pareil, moi j'étais trop pur ou trop en avance. Mais au fond de moi, je suis sûr au moins d'avoir du talent. Vous êtes sûr au moins d'avoir dû. Merci beaucoup. Merci à tous. Ça m'a fait très très plaisir de partager ces quelques chansons. Bonne fin de soirée à tout le monde. Merci beaucoup.